Kui tavaliselt toob 16-aastase vanglakaristuse Eestis jõhker kuritegu, siis meie esimese loo peategelast hoidis senikaua trellide taga hoopis üks teine põhjus. Nimelt tema ohjeldamatu soov põgeneda. Mis inimene kasvab noormehest, kes 15-aastaselt vanglasse satub ning pääseb sealt 30-aastaselt, seda uurib lähemalt Jüri Butšakov. Praegu on siin teine number, 215, aga enne oli 29. Mm-hmm. Ja siin me oli kolm voodit oli ja siin me olime kuus kohta, viiekesi olime. Näed. Ja siit on ka nagu, näete, on trellid ära saetud. Siis läksime siit välja. Aa, siin on näha, et siin on teised need keeritatud asemele. Raua, sa lehed võssime siit, see kõik, mis sul vaja oli, sa said kõik. Kui sul raha oli, sa said kõik nagu. 38-aastane Imro Kirsipuu on üks enam vanglast põgenenud mees Eestis. Ta on kandnud karistust tervelt kuues erinevas Eesti vanglas, sealhulgas ka tänaseks suletud Murru vanglas. Aga need olid reaalselt ja siin olemas. Kraanikauss ja need kõik asjad olid ka siin sama. Et, ja minu all nagu vetsa potti ei olnud. Mis siis oli? Ja siis oli lihtsalt nagu see auk nagu vaata. Ja need olidki siin, kõik need augud. Seal kuues vanglas, mitu korda sa üritasid ära põgeneda? Kuus korda. Kui hästi see sul õnnestus? Kolm korda õnnestus. No neljas oli niimoodi, et ma sain ka sealt Harjumaa kohtu boksis sain välja. Aga draamateatri ees, kus see taksopark on seal võeti kinni. No et ütleme niimoodi kolm pool. Imro vangla karjäär on 15 aastat ja 10 kuud. Oleme Imroga Murru vanglas koos kinoteatriga, kuid sellest natuke hiljem. Esmalt räägib Imro meile ühest oma põgenemiskatsest. Ja siin neid plaate nagu ei olnud peale keevitatud. Ja siis ma ronisin üle ja siis paar poissi tulid veel nagu me olime neljakesi olime. Ja me ei saanud, et see võska, mis on seal eespool, et see nagu meid märkas, aga ennem kui mendid kokku tulid ja kui nad sinna järgi meile jõudsid, vaata, siis me peitsime seal põõsastesse igast betoonplaadi alla ja siis me olime kolmekesi, olime ühes kohas ja üks kutt oli teises kohas. Ja no mendid juba piirasid ümber juba seal selle mikriga või selle ruupariga nagu rääkisid, et tulge välja. Okei, okay, ja mendid tulid sinna, andsid meile paar korda kummi nuiaga, paar matsakat vaata, lõid pea lõhki nagu ja siis üks kutt oli peidus ja need röögivad, et kus veel üks kutt on? Saad aru? Aga see, kes eraldi oli, see juba nagu vaatas, et jama on juba, tõusis püsti, tõstis käed üles, ütles, ma olen siin. Saad aru? Ja kolm menti jooksid sinna kummi nuiadega, hakkasid teda peksma konkreetselt nagu, no lõid ta ruupi nagu. Siis toodi meid siia, pandi pikali, asjatati koerad meile kallale. Koerad näksasid meid siit natuke. No meelega tegid, et hirmutamiseks, et ei rohkem ei läheks jooksu, tead sellist asja. Oota, aga see on nüüd päris karm. Mis see karm? See on tavaline asi, ei ole mingit karm. See on, sa saad peksa siin mendi käest näiteks, mis sa lähed tegema, lähed kaebama. Mitte midagi sa ei tee, ongi kõik. No. Nagu aru saate, polnud Imro tavaline vang, kes oma karistusaja lõppu rahulikult ootab, püüdes vältida karistusi, mis seda pikendaks. Kaugeltki mitte. Imro Kirsipuu pidanuks vangis olema esialgu vaid 4 aastat, kuid pidevad põgenemiskatsed kasvatasid tema karistuse tervelt 19 aasta pikkuseks. Tava inimene praegu kuuleb üks asja ära. Noh, tava inimene, see ei ole vangis oldu. 4 aastat oli? Jah. Sellest sai 19? Jah, 19 ja 13, jah. Ja see sai ainult sellepärast, et sul oli ainult üks eesmärk alati. Põgeneda. 100%. Imro pääses vanglas 7 aastat tagasi, kui tema 19-aastast vanglakaristust ootamatute asjaolude tõttu 15 aasta ja 10 kuuseks vähendati. Täna elab Imro Mustamäel koos anonüümseks jääda sooviva naise ning lapsega ja räägib radaris esmakordselt avameelselt loo sellest, kuidas ta oli sunnitud karmil Eesti vanglate ajastul teismelisest poisist meheks sirguma.
kuid suutis sellest hoolimata pätikombed seljatada ning terve mõistusega tagasi ühiskonda astuda. Mind pandi 94 aasta, siis kes ema, sõbrad, tuttavad käisid vaatamas. Pärast hakkas see kõik nagu ring kahanema. Kui mind pandi kinni, siis 96 aasta ma istusin alaajalist, istusin kartsas. No see on eraldatud kambris, kui sa oled midagi halva teinud. Siis pandi sind istuma nagu eraldi. Ja siis tuli mulle teada nagu, et selline asi on, et tema nagu suri ära. Ja siis tavaliselt on niimoodi, et kui vanemates keegi sureb, et siis lubatakse siit matustele. Aga kuna mul oli juba nagu põgenemiskatsed olid olemas, siis mind matustele nagu ei lubatud. Aga noh, seda ei tohi teha, et vahet üle, mis sul on, et sulle peavad panema käerauad ja alarauad ja viima ikka nagu matustele. Ja, aga mind meelega hoiti veel kartsas edasi ja matustele nagu ei lubatud. No ma nutsin seal ikka väga kõvasti nutsin ja tulin karts tagasi, istusin nagu nurka, hakkasin täiega ulguma. No nagu plikad nuluvad. Aga lõpuks ma ei tea, kas mingil hetkel olidki nii siis, et ma sul ei olnudki kedagi. Ja täitsa üksi olin, jah. Ja kui vana sa umbes siis olid? Ma arvan, mingi 18 juba. 18 aastaselt sul ei olnud siis mitte kedagi vanglast väljas pool? Ei, absoluutselt, jah. Imro sattus vanglasse 15 aastaselt pärast seda, kui koos 7 sõbraga Lasnamäel laada varastas ning selle hiljem põlema pani. Tegu tõi talle 4-aastase vabaduse kaotuse. Kuid 4 aastast kujunes lõpuks 4 korda pikem aeg, sest plaan põgeneda oli Imrol juba esimesel kinni pidamisel. Kui ma olin kodus emaga, tuli ukse kell, politsei ukse taga, ma olin juba taga otsistav nagu, et tuldi koju. Ja pane asjad riidesse, et lähme nagu vanglasse või kuhugi. Ja siis ma juba kodus emale ütlesin, et ma jooksen ära. Ja sellest hakkas kõik pihta. Imro esimene põgenemiskatse toimus juba kohe kinni võtmisel politsei autos. Ja nii kui ta hakkas tagurdama, ma jooksin kohe välja, jooksin kõrval paraadnasse üle katuse. No ma seda tean nagu kanti. Ja jooksin viimast paraadnast alla kuskile keldrisse nagu. Aga see ment oli nagu järgi ja kuidagi leidis ma üles. Ja sellest hakkas mul nagu pihta vaata, et ma põgenen nagu ära. Ja siis kui toodi mind Maardu nagu vanglasse, noorte vanglasse, pandi mind kambrisse ja seal oli niimoodi, et 3 kutti istusid ja neil olid juba ettevalmistused, et juba saagimine käis, et mind nagu pandi kohe sellisse kohta, täpselt, see ongi nagu saatus. Ja aga see nagu luhtus, et mendid nagu said kuidagi teada. Üksi jäämine ja ema matustele mitte lubamine muutis Imro peagi tõeliseks vangiks, kelle käel tatoveeringud ning viha kõige ümbritseva vastu. Kuid see ei pidurdanud soovi põgeneda. Näe, siin on. Näed. Ja need trellipulgad olid niimoodi. Noh, kõik nagu siingi need. Ja siis me saagisime need trellipulgad läbi. Põgenemiskatsed polnud ainus, millega Imro vanglas tegeles. Ei öelda. Mul oli väga palju karistusi, oli väga palju. Loetle neid mõned. Igasugused asjad. Peksmine, siis igasugused nuad leidmised, kõik, mis režiimi rikkumistega, radikate lõhkumine, akende lõhkumine, põlema panemised. No kõik sellised asjad, et kõik olid. Sa ikkagi võitlesid konkreetselt, see sees olles selle süsteemi vastu? Ja süsteemi vastu ja ma arvan, et see oligi üks asi, nagu, et mis mulle nagu eluteel halba tegi. Ja koos põgenemist katsete ning pideva režiimi rikkumisega Imro karistus muud kui pikenes. Lisaks murrule kandis Imro järgnevate aastate jooksul karistust veel Maardu eeluurimisvanglas, Viljandi, Tallinna ja Tartu vanglates ning sarnaselt murrule tänaseks suletud Patarei vanglas. No, siin istusid nagu eluaegsed metallist. Metallist seinad, jah? Metallist seinad, jah. Metallist lagi peab ka olema. Vaata. Ja praegu aknad on nagu teistmoodi, ma tahtsin näidata, siin oli muidu trell ei olnud, et raudplaat oli. Ja raudplaadises oli pargend auku ainult. Ja niimoodi istusid. Ja niimoodi istusid, jah. Ja kaua sa siin aega veetsid? No, olime kõik 3 kuud just. 3 kuud sellises ruumis? Ja siin olid alaealine? Ja ma olin alaealine siin, aga me lähme sinna üles, ma vaatan, kas see kamer lahti, 3. korrusel olime nagu. Siin vist olime, näed, et see on 4-kohaline. Ja noh, siin istusimegi 4-kesi. Oh, lihtsalt liblikas. See toob õnne.
Kui omal ajal, kui pikalt istusid ja mingi liblikas tuppad oli, oli suur asja. No muidugi, sa vaatad seda. Me olime seal murrus, olime seal kolmadas soonis, oli, siis meil tuli selline rohutirts. Ma pole elu sees nii suurt rohutirtsu näinudki, sest tuli sinna siis, et oiti nagu kassi poega või koera, tead vaadati mis ja mida, siis lasti õue tagasi vaata. Kui murruvanglast Imro hoolimata püüdlustest ära põgeneda ei jõudnud, siis Patarei vangla teda kinni hoida ei suutnud. Me tegime, siit hüppasime nagu välja, hüppasime siia katusele, see on kolmekordne hoone, mida siin pole. Ma tegin kambris, tegin linades, tegin köie, vaata nagu tüdrukud patsi punuvad. Tegin sellise köie mingi 6-meetrise vist. Viskasime selle köie koos konksuga, ma tegin kolm konksu ka voodi nari pulkadest. Keerasime kolm konksu, sidusin nad kokku, viskasin kolmanda korruse katusele. Ja siis teise poolt ronnisime nagu alla. Ja nendest linadest siis tegid? Ja nendest linadest, ma arvan, et ma tõmbasin kuskil. Ma arvan, et võt, mingid sellised ribad. Võt, siin oligi. Siin oligi. Siis me tulime siit aknastest välja. Siit siis saite välja, kuidas? No seal on need väiksed trellid olid sellised. Jah. Seal, kus vineer praegu. Ja, ja siis me raudtorudega lõhkusime ülemised lapatsid ära. Ja siis läksimegi siit. Läksime sinna. Ja pöörasime seal tee lõpus vasakule ja siis seal tronisime mööda kaske juba välja nagu. Selle üle on küll hea meel nagu. Selle kase üle on hea ja, meel. Selle üle on hea meel, jah. See on nagu sõber vaata. Ja siis, kui teine oli juba üleval vaata, siis andis lihtsalt käe. Panid jala siia, selja panid siia, läks natukene üles, andis käe, juba said üle, oli kõik. Saitegi siis päris välja? Ja. Kaua sa siis redus olid? Neli päeva. Neli päeva jälle, jah. Aga kätte saadi nagu Lasnamäel ühel ristmikul ja see oli kaitsepolitsei võttis, tegi aranga nagu võttis kinni. Palju sa said juurde? Ai, mina sain vist aasta ja tema sai pool, võt niimoodi. Mitmes põgenemine see sul oli? Viimane reaalne põgenemine, mis ma ära jooksin nagu. Mm-hmm. Ja. Pärast oli katseid veel, aga ja, enam välja ei saanud. Siis oli katseid. Aga sa mõtlesid sellele ka, et kui sa välja saad, siis ma teen mida? Või? Mul ei olnud mingisuguseid, mõtlen ausalt, mul ei olnud ühtegi mõtet, et ma hakkan mingi kriminaali tegema. Ma läksin, käisin oma tuttavad läbi, võtsin nende käest raha, andsid mulle süüa, et ega nad mind enda juurde nagu ei tahtnudki nagu lasta vaata, sest noh, ei tahtnud nagu endale alba ja siis ma olin nagu kuskil katustel ja käisin lihtsalt niimoodi ringi, et... Enne nagu otsusid mingit plaani ei olnudki. Plaan oli välja saada. Täpselt. Milles see otsus sündis siis, et nüüd aitab? Aga ma sain tuttavaks tulevase naisega ja siis hakkas, kõik hakkas nagu muutuma. Kuidas sa oma naisega tutvusid? Läbi interneti nagu. Mm. Oot, aga praegu kaua te olete siis koos olnud? Mm-hmm. No 10 aastat ütleme niimoodi. 10 aastat, yeah. Nii et 3 aastat toimus see suhtus selle ajal, kui sa olid veel kinnipidamise asutuses. Täpselt nii, jah. Kuna või kuidas sa tal ütlesid, et sa oled kinnipidamise asutuses? Paar-kolm nädalat vist läks aega ja ütlesin nagu, et ma olen sellises kohas. Siis oli muidugi šokk. Telefon oli nagu kinni. Pärast oli suur šokk, kuna mina ei otsinud suhtlemis selliste isikutega. Mis ta ei olnud nagu maha rahustas või? No ta leppiski sellega, et ma rääkisin talle nagu vaata ausalt kõik ära, ta küsis mu käest, et no muidugi inimesed, kes seal on, nad valetavad ka 100%, et võivad rääkida ühte, et ilustada. Aga ma rääkisin nii nagu tegelikult asjad oli ja rääkisin talle ära ja siis ta ikka nagu võttis vaata mõtlemisaega. Ja siis ta ise jõudis sellele otsusele, et ta tuleb nagu lühiaalisele. Ja saab silmas silma vaadata, rääkida nagu ja niimoodi see tasapisi nagu areneski. Ja kuidas see oli siis? Kuidas te suhtlesite? Suhtus oli ikka samamoodi, et kui ma helistasin talle, naine räägib, mina kuulen, suur kõrv. Sest mul ei olnud nagu midagi võrdväärset talle pakkuda. Need mölajutud naiste rahvale ma rääkima hakka, et see on ajuvaba üldse. Suhe arenes kiiresti ning peagi tegi Imro armastatule abielu ettepaneku. No 8 kuud oli murrus ja siis Tartu vanglis oli ka mingi 4 kuud vist, et aasta peale nagu tutvustab jällusime. Et mina tegelikult pigem ei tahtnud. Ma tulin lühiaelisele, tähendab lihtsalt selle klaasi taga telefoniga nagu rääkima. Tulin tema kokku saama ja siis ta palus kätte. Pakkus nagu ja ma natuke aega mõtlesin, aga muud variant ei ole. Sest ma ei tea, mille me normaalselt näeme, saame kokku, saame...
normaalselt rääkida ja... Kui raske tal nii-öelda nagu lähedastele rääkida oli või teada anda oli, et tal on selline mees? Väga raske tegelikult. Minu isa on endine koolidirektor, kooliõpetaja. Tal on mitu kõrgharidust. Siis kui isa muidugi sai sellest teada, kui ma ütlesin, et mul on plaanist abieluda, siis ta oli väga vastu, ta nutis, ta karjus. Loopis asju ja ütles, et siis tal, kui ma teen seda, siis tal ei ole nagu enam tüttart. Aga nad võtsid omaks, et sellist krantsi nagu mina omaks niimoodi võtta, et no siin ei saa, ma ei tea, siin, see on lihtsalt tunn. Nüüd aga põhjuse juurde, miks Imro liigub Murru vanglas ringi kõrvaklappidega. Juulis tuleb kinoteater välja omalaadse suve lavastusega, kus inimesed viiakse retkele Murru vangla ruumidesse, kus neile esitatakse kuuldemänguna sealsete vangide ja ametnike, endiste töötajate ja lähedaste mälestusi sellest, missugune nägi välja Murru vangla igapäev. Oma mälestusi jagab ka Imro. Vaadake, siin on ilus kompositsioon klaveriga trepist alla. Siin on, klaver on jõudnud täpselt õigesse kohta, kus ta olema peab. Sul on palju sõpru, kes on vangis istunud. Ei ole. Ei ole nüüd, on, nüüd on. Ainult Imro nüüd, ma saan ja, aru siis. Ja. Väljas lihtsalt, kuna see on, siin on tee lähedab, visati sisse igast kraami. Jook ja põhja ja narkotke põhjast. Kõike. Seal roniti üle, kuuendast roniti üle, mindi sinna, sealt võeti ka manti ja visati. Ta räägi, mis siin siis liikus igapäevaselt? No, mis on narko, jook, telefonid, see oli tavaline asi nagu. 30-30 väljas maksis 500 krooni, siin müüdi 5 tonniga maha näiteks. No. Et mind ei saanud panna kuskile nagu kõrge autoriteetide hulka, ma ei olnud nagu, aga ma ei olnud ka pede nagu. Et kui ma andsin endale aru, et kui ma sinna või sinna lähen, et siis võidakse teha näiteks seda või seda. Näiteks? No näiteks võidakse molli anda, võidakse läbi keppida, no sõltus kõik nagu asjadest, et kuigi siin nagu sellist asja eriti ei tehta nagu, aga no kõik võib olla, et sa kunagi ei tea. Nagu. Aga sa pidid ikkagi iga sekund kogu aeg valvel olema? Ma pidin kogu aeg valvel olema, jah. Mis kõige hullem asi on, mis on juhtunud siin nagu? No tegelikult Tartus löödi nuga mulle sisse nagu, et no, siia. No päris lähedale. No südamest ei natukene hästi vähekene puudu ja arstid ütlesid, et vedas nagu. Ja meil tekis nagu tüli, et tema suitsitas, mina mitte nagu. Mm-hmm. Ma otsin, et siin suitsu ei tee nagu ja sealt sellest läkski lahti. Nii lihtsast asjast läkski lahti. Mm-hmm. Ja siis, nüüd kui ma tagant järgi seda kerin, tegelikult ma aitäh ütlen talle. Et tänu sellele, et tema mind lõi, mina sain välja. Varem välja. Ja. Abielu ning eluohtlik pussitamine olid tegurid, mis aitasid Imrol lõpuks vabadusse. Mäletad seda päeva? No jah, 2010 oktober 15 või 14. Milline päev oli? Ilus päev oli. Kas sa niimoodi nüüd, kui sa välja said pärast seda 15 aastat 10 kuud, ühiskonnas käid ringi, suhtled inimestega... Kas sa tunned ka, et sa oled teistsugune? Jah, väga raske on. Algus oligi, et no ma olin mõkku, et kui ma tulin, nagu ma oskasin öelda AO, vaata. No, normaalses keeles, no muidugi ma räägin, ma suhtlen, aga midagi tarka, vaata, minu suust nagu ei tulnud, et see on praegu ka pole tarka midagi, aga praegu, kui ma suhtlen erinevate inimestega, vaata, siis ma kuulen, jätan meelde, nagu, et noh, et harin, raamatud ma loen väga vähe, nagu, et see on ka üks suur miinus, nagu, et püsivust nagu pole, vaata. Lõpetasin siis 8. ja 9. klassi nagu. Kui vana sa siis olid, kui sa 8. 2008 lõpetasin vist 8. 2009 9. Mis see teeb? See oli siis 30 aasta. Jah, ongi. See on tööotsing. See on katastroof nagu, et siit hakkavad siis minu kandideerimised on. No, ühesõnaga ma saan aru, et sa oled proovinud peaaegu, et igal pool. Ei kõik, jah, muidugi. Ja mitmel töövestlusel sa käinud oled? Jumal hoid, kui see on paar sada kindlasti. Jah? Yeah. Muidugi, no. Võib-olla paar sada, no üle saja kindlasti. No. Tõsiselt? Muidugi. No. Mm-hmm. Aga ma panin selle... Aga põhimõtteliselt loeb siit läbi, et sa 30-aastaselt läksid esimest korda elust tööle. Mis paljud küsivad, kui kuule, mis jamal, millega sa oled tegelenud, vaata. Mm. Ma nüüd alles illuti käisin, müüsin see Harku Järve taga, müüsin mingi
20 tihu metsa maha ja siis mingi 200 kanti oksi. Mm. Ja tuttavaks sa ei tead, kuidas kõndisime Arku järve taga. Mm-hmm. Ja seal oli üks hoov, oli, kus oli vana Volga. Mm-hmm. Ja läksin hoovi, koputasin teile, et kas tahate Volgat maha müüa. Ta ütles, et tavai, mõtlesin, ma leian teile osta. Mm-hmm. Nagu, leidsin ostja, kaks sotti sain, 100 sai tema, 100 sain mina vaata. Mm-hmm. Ta oli saajaga nagu nõus vaata. Ja siis tegime järgmise ringi ja see sama mees oli seal põllu peal, et mingit asju seal. Ma ütlesin, mis teid siin nagu, et juba nagu vana suver vaata. Ta ütles, kuule, et mul on vaja need oksad ära viia, puud on vaja ära. Ma ütlesin, ma leian sulle kohe töötajad, kõik ma teen kõik korda nagu. Aha. Ja siis ta andis mulle ja nagu... Kus sa leidsid siis? Ma ilistasin, võtsin netis kõik puuraidurid välja, kõik need firmad, ilistasin läbi, küsisin, kes on nõus siia tulema. Käisin näitamas mingi 4 inimesega. Ja siis paarid pakkusid liiga vähe, mõned ütlesid sellise summa, mõtlesin, et väidame ära, tegid töö ära, kõik nüüd on rahul nagu ja väga hea. Jälle suhe on nagu, et võt, siin ongi nagu see moment, et kui ma lähen töövestusele, ma alati räägin, ma näitan ennast, kes ma olen. Mm. Ja siis otsin tabavat momenti, kui sa saad teada, kes ma olen, mida ma räägin ja mis mul ajus on. Mm-hmm. Ja võt peale seda, kui sa oled oma järelduse teinud, mm-hmm. võt siis ma ütlen, et ma olen kinnipidamisasutuses olnud. Mm-hmm. Sest see on nagu balanks, siis mm-hmm. sa oskad nagu võrrelda vaata. Ja mm-hmm. ma ei ole halvem kui teinena. Mul võib olla see probleem, et mul, kui tuleb siit inimene ja õpib selle asja nädalaga selgeks, mm-hmm. mina võin selle selgeks õppida 2 nädalaga. Mm-hmm. Aga mul on ambitsioonid suuremad kui temal 100%. Kodus on Imrol aga veel tähtsam töö. Olla isa oma 2,5-aastasele tütrele. Tütrega saab hästi läbi? Jah, väga hästi. Kui sa mõtled tagasi, et see 10 aastat tagasi, 3 aastat olid vangis, sa olid juba seal üle 10 aasta siis nagu vangis olnud. Jah. Selle aja jooksul unistasid sa sellest praegu, mis siin korteris on? See, no, ei saanud unistada, sest aju ei võtnud seda vastu, seda signaali ja sa ei teadnud. Sa ei teadnud, mis siin on nagu, et sa võid küll, muidugi ma olin siin, mitte mingisugune ettekujutus on sul olemas, aga sa reaalselt elu ei tea, null. Pereelu. Muidugi, no, tegelikult null. Et kuidas sa seda nagu enda seisukohast selgitad, see ei tundub nii ebaloomulik, et sa olid valmis riskima järjest kauem nagu sees olemisega ja see lõpuks olidki nii kaua sees. Selle asemel, et okei, ühe korra algus oli 4, ma ei tea, said 3 juurde. Ja. Okei, oleme siis 7 ja aitab, et ei hakka ju 10 tekitama. Ja. Aga sa ikkagi tekitasid. Ma ei mõelnudki päriselt ka selle peale. Et, no, praegu mõtlen. Ei, no muidugi mõtlen. No, jumal hoidku, see on ju kaotatud aeg. Et ma olen ühiskonnas lammas, saad aru. Et ma kaotasin kõik. Aga nüüd tagant järgi ma võtan tuure üles ja iga päevaga ma muutun ainult tugevamaks. No, mida rohkem ma suhtlen inimestega kõrgemal tasemel, seda rohkem infot ma endale saan ja seda rohkem ma näen asju, kuidas nad tegelikult käivad. Ta on väga aus inimene. Hmm. Naljakas on seda kõike kuulata, et nüüd tüdrukud kõik vanglasse, et tuleks saama ja seal saab väga häid mehi. Ei, tema oli minu jaoks alati erand. Ma siia maani ei taha sealt inimestes midagi kuulda, aga neid tunda. Nendega suhelda. Aga tema on minu jaoks erand. Praegu mingite teiste kaasvangidega, kes ei, ei, üldse ei suhtle. Täielikult, see on out. Mm-hmm. Mis on see, mis sa tahad, et need inimesed, kes siia tulevad ja selle teekonna läbi käivad siin kinoteatriga, mis nad võtaksid sellest kaasa? Nad saaks tõesti aru, nagu, et see koht iseenesest, mitte ainult siin, vaid Viru, Tartu, et nendes kohtades tuleb hoiduda, et tuleb valida sõpru, kellega nagu läbi käia, et ei satuks nendele teele kõik, mis puudutab narkot, et kõik see tuleb üldse eemale jätta, see on kõik vastike rõva asina. Klomp, olen kurgus, et ebameeldib. Et mulle ei meeldis üldse vastik. Väga rõve.